Эһиги болҕомтоҕутугар Тулаайах уол остуоруйа Былыыр-былыр охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах орто бараан дойдуга биир оҕо төрөөн-ууһаан олорбута үһү. Ол уол барахсан күн сирин көрүөҕүттэн ийэтэ эмиийин сылаас үүтүнэн аһаабатах, эрчимнээх аҕатын илиитигэр көтөхтөрбөтөх остуоруйатын остуоруйа улаатан испит эбит. Ол иһин кинини Тулаайах оҕо диэн ааттаабыттар. Инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан бу оҕо улааттар улаатан, сүүһүн көлөһүнүн тобугун тобугар аҕаан, тобугун көлөһүнүн сүүһүгэр аҕаан, аар тайҕатыгар бултаан-алтаан, далай күөх уутугар мундулаан, соболоон, аһаан-сиэн олорбута эбитэ үһү. Арай биирдэ ох саатын сүгэн чааркааннарын көрө, сохсотун сөргүтэ, аар тайҕа тыатыгар баран истэҕинэ, хантан да кэлбитэ биллибэт, буурҕа силлиэ түһэн, оту-маһы ыһан, кинини үөһэ көтүтэн, ханна да баран иһэрин биллэрбэккэ, сиргэ үктэннэрэ-үктэннэрбэккэ өрө көтүтэн түү курдук ханна да тиэрпитин билбэккэ бу курдук көтүтэн аҕалан биир балаҕан аттыгар турар эбит биирдэ өйдөөбүтэ. Кутталы кытары түргэн үлүгэрдик ааныһан балаҕан ортотугар биирдэ баар буола түспүтэ. Өйдөөн көрбүтэ кэтэҕэриин ороҥҥо биир эмээхсин олорор эбит. «Хайа тукаам, эйигин мин уолум аҕалла дуу?» диэн унаарыппыт. Уол соһуйан хардатын биэрбэккэ турдаҕына, эмискэ аан аһылла биэрбит даҕаны, турбут-олорбут, көрбүт-истибит сытыы харахтаах сирэйдээх уола хаан киһи биирдэ баар буола түспүт. «Хайа, түргэнник аҕаллым дуу?» диэн киһиргээбит курдук саҥарбыт. «Ээ, дьэ түргэнник аҕаллыҥ, олороҥҥун аһаа, ити уолу аттыгар олорт» диэн ийэтэ унаарыппыт. Олорон чэйдээбиттэр, бу курдук тулаайах уол силлиэ киһиэхэ уонна эмээхсиҥҥэ үлэһит быһыытынан олорбут. Биир сыл олорбут, икки сыл олорбут, үс сыл олорбут. Киниэхэ туох баар ампаардарын күлүүһүн барытын биэрбиттэр. Арай биирдэ өйдөөбүтэ, биир ампаар күлүүһэ киниэхэ суох эбит. Ону муодаргыы санаан кини билиэн-көрүөн наһаа баҕарбыт. Арай биирдэ силлиэ киһи ыраах ханна эрэ барарын истэн, кини барбытын кэннэ эмээхсин утуйа сыттаҕына күлүүһү ылан тахсан ампаар аанын арыйан киирбит. Киирбитэ ампаар ампаар курдук эбит, арай ортотугар биир сундук турар эбит. Уол интириэһиргии көрөн, сундугу төгүрүччү хааман баран хаччылара манна, үллэр үптэрэ манна буоллаҕа, көмүстэрэ манна кистээн аттахтара диэн арыйа баттаабыта, хараҕын тиэрэ көрбүт, арай көмүс хоруоп сытар эбит. Уол наһаа куттаммыт, ол да буоллар бу иһигэр туох баар буол баарын билиэҕин наһаа баҕарбыт уонна көмүс хоруобу арыйбытыгар кэрэ дьүһүндээх, уһун баттахтаах, көрүөхтэн үчүгэй кыыс сытар эбит. Хоруоп аана аһыллаатын кытары уһун кыламаннарынан хамсатан хараҕын көрөн кэлбит, имэ тэтэр гыммыт уонна хоруоп иһигэр олоро биэрбит. Уол айаҕын атан, хараҕын көрөн турдаҕына, кыыс сундууктан түһэн аттынан ааһан иһэн, өлөр өлүүттэн быыһаабыккар махтал, үтүөнү үтүөннэн төлүөҕүм диэн баран ампаар аанынан тахсан барбыт. Уол саатар аатын ыйыппатахпын диэн тахсан ампаартан ойон тахсыбыта. Кыыһа халлааннаан көппүтэ да, сирдээн тимирбитэ даҕаны биллибэккэ сиик курдук симэлийэн, туман курдук көтөн суох буолан хаалбыт эбит. Уол дьэ соһуйан-өмүрэн эмээхсиҥҥэ ойон киирэн туох буолбутун кэпсээн биэрбит. Эмээхсин барахсан ыксаабыт, дьэ ити кыыһы мин уолум аҕалбыта. Билигин эн ыыппыккын биллэҕинэ, кэллэҕинэ эйигин сир-сириттэн сииккин да хаалларбат суох гыныаҕа, өлөрүөҕэ, мантан бара оҕус диэбит. Баран истэххинэ силлиэ ситээри гыннаҕына, кэннигэр бу маны быраҕаар диэн баран тарааҕы биэрбит. Уулаах байҕалга тиийдэххинэ маны быраҕаар, ууга маны быраҕаар диэн баран оҕуруо биэрбит. Ону уол ылан хоонньугар уктан баран таһырдьа тахсан эмээхсин ыйбыт сиринэн сүүрэр-хаамар ыккатынан айанныы турбут. Арай өрүтэр буолбатах кэннигэр силлиэ бурҕа тыаһа тыас уус бөҕөтө буолбутугар көрбүтэ хара халарык кинини ситэрэ чугаһаабыт эбит. Ону хаһыытыы түһээт, хоонньуттан тарааҕын ылан кэннигэр бырахпыта. Эмискэ аар тайҕа биирдэ баар буолан, суугунас тайҕа баар буолбутугар уол соһуйан тохтуу биэрбит. Оттон силлиэ буурҕа ханна эрэ ыраах тыаһа-ууһа симэлийэн сүппүт. Уол ону көрөн туруо дуо, өссө түргэнник сүүрэн-көтөн, хааман-сиимэн айаннаан иһэн Дириҥ байҕал аттыгар баар буола түспүт. Байҕала бирээминэ долгуннан бөҕө долгунура сытар эбит. Уол хоонньуттан оҕуруотун ууга быраҕаатын мас муоста баар буолбутугар уол онон сүүрэн куотан истэҕинэ байҕалын оттолообутун кэннэ силлиэ буурҕа тыаһа кэннигэр сирилээбитин хайыһан көрбүтэ биэрэккэ хара халарык кэлэн киһи буолан кубулуйан киһи мас муостатын сүүрэн иһэрэ көстүбүт. Уол сүүрүннэн байҕалын туораан анараа биэрэккэ тиийбитигэр муоста күөрэ-лаҥкы барбыт, силлиэ киһи хаһыытаабытынан тааһы ууга бырахпыт курдук далайга тимирэн хаалбыт. Уол дьэ уоскуйан, хааман-иимэн айаннаан иһэн биир төгүрүк алааска кэлбитигэр хороҕор муостаах бөҕөтө мустубут, сыспай сиэллээх бөҕөтө аһыы илдьэр эбит. Алаас соҕуруу диэки көрбүтүгэр үчүгэйкээн балаҕан турар. Онно киирэн кэлбитэ балаҕаҥҥа биир эмээхсин чээйдии олорор эбит. «Хайа тукаам, хантан кэллиҥ, туох кэпсээннээх оҕоҕунуй, манна кэлэҥҥин миигин кытта чэйдэс, кэпсээ-ипсээ» диэн сандалытыгар олордубут. Уол хантан ханна төрөөбүтүн, ханна сылдьыбытын, тугу гыммытын, хайдах бу айаннаан иһэрин туһунан киниэхэ кэпсээбит. Сөбүлүүр буолларгын, дьэ, миэхэ хаалаҥҥын манна олор, үлэһит буол диэн эмээхсин эппитигэр, уол эмээхсиҥҥэ хаалан, ынаҕы, сүөһүнү көрөн, биир сыл, икки сыл, үс сыл ол курдук киниэхэ олорбут. Онтон дьэ, барыах-кэлиэх санаата киирэн, эмээхсиҥҥэ маннык диэн эппит: «Дьэ, мин эйиэхэ сөбүн олордум, мин эйигиттэн барыам этэ» диэбит. Оттон барар буоллаххына барар буоллаҕын диэн эмээхсинэ сөбүлэспит уонна сөбүлээбит аккын илдьэ баран илдьэ бар диэбит. Уол тахсан кулунчук эрдэҕиттэн бэйэтигэр сыһыаран кэннинэн хаамарга үөрэппит атын ылан үрдүгэр олорон айаннатан тус соҕуруу диэки айаннатан испит. Арай өр-өтөр буолбатах айаннаан уп-улахан дьиэлэрдээх, буолунай элбэх киһилээх куоракка тиийэн кэлбит. Дьону кытта кэпсэтэн-ипсэтэн билбитэ бу ыраахтааҕы олорор куорат эбит. Ыраахтааҕы хайдах киһитин билиэн-көрүөн баҕаран, тулаайах уол ыраахтааҕы дыбарыаһын аттыгар тиийбитигэр харабыллар кинини тараччы тутан ылан ыраахтааҕы иннигэр сөһүргэстии олордубуттар. Хайа бу хантан иһэр киһигиний, хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний кэпсиэ эрэ диэн сөҕүдүйэн ыраахтаа саҥарбытыгар, дьэ эр санаатын ылынан үөһэ көрөн бүтүгэр арай ыраахтааҕы аттыгар били сундууктан таһаарбыт кыыһа, кэрэ бэйэлээх кыыһа олорор эбит. Ону көрөн саҥарыан иннинэ кыыс аҕатыгар маннык диэбит: Бу уол миигин миигин быыһаа өлөр өлүүттэн быыһаабыта, кинини босхолоо диэбит. Ыраахтааҕы үөрэн-көтөн уолу аттыгар олордон кэпсэппит-ипсэппит, кыыһын киниэхэ ойох биэрбит, онтон ылата тулаайах уол диэн аата умнуллубут, кини кэргэнинээн баайдык-байылыаттык наһаа үчүгэйдик олорбуттар. Киһиэхэ үтүөнү оҥордоххуна бэйэҕэр уон оччонон элбээн төннүөҕэ диэнинэн остуоруйабытын түмүктүүбүт. Үтүө киһи аата үс үйэҕэ ааттанар диэнинэн остуоруйабытын бүтэрэбит. Ким истибит? Өйдөөбүт, дьолоҕойугар тохтоппут, олоҕор туттубут дьоһун киһи, дьоллоох, үтүө-мааны киһи буоллун.